Kuv rov qab mus kuaj hoo maum ces lub kab npaub ntawd los xam tas tsis pom lawm ho lawv kuj tso ntshav pes kuaj, lawv kuj tias xab npab lees tsis muaj lawm thiab no ces kuv rov qab tuaj yuav tshuaj pais noj ces tsam no kuv rov qab mus kuaj los lawv kuj tias tsis muaj xwb dab tsi lawm, kuj puv ka tib zoo lawm no na. Nyob zoo, ntawm no kuj yog ib tug niam phauj txog ntawm tsev me nyuam thiab siv txog ntawm cov tshuaj Politin. Peb los paub rau hais tias nws lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj, ho mob tus kab mob dab tsi, nws ho los yuav cov tshuaj ntawm no noj. Nyob zoo sawv daws na, kuv yog Ci Lauj na yom, kuv nyob kheem Npus Lib Qhais Xais Mus Vias Thoos. Kuv kuj mob tsev me nyuam tau ib xyoos ntau los yog yuav luag ob xyoos ntawd na. Ces kuv noj tshuaj ntsuab los yog mus hoo maum, ces yeej mus ntau ntau lub hoo maum tsis zoo thiab mus noj tshuaj ntsuab, rhaub tshuaj ntsuab haus ntau tas zog tsis zoo li na. Ces kuv kuj tau tuaj yuav tus tshuaj ntawm lub npaum li xav no pais noj na. Ces kuv noj ib xuv tas ces kuv yeej yog phum zog lawm na. Kuv mam li los noj rau xuv thib peb na, ces kuv kuj qhais lawm ntau heev lawm na. Yog tias muab piv rau thaum tsis tau noj cov tshuaj no ces kuv yeej yog mob loj kawg nkaus li na. Lawv yeej kuj tias kuv mob npab lees lawm, kom raug phais na yom, pais phais rau Nyab Laj teb no ces kuv ntshai kuv tsis kam mus phais na, ces kuv thiaj tuaj yuav tus tshuaj no pais noj ces kuv zoo lawm na. Kuv rov qab mus kuaj hoo maum ces lub kab npaub ntawd los xam tas tsis pom lawm ho lawv kuj tso ntshav pes kuaj, lawv kuj tias xab npab lees tsis muaj lawm thiab no ces kuv rov qab tuaj yuav tshuaj pais noj ces tsam no kuv rov qab mus kuaj los lawv kuj tias tsis muaj xwb dab tsi lawm, kuj puv ka tib zoo lawm no na. Ces ua tsaug rau sawv daws, yog leej twg muaj mob tsev me nyuam los yog ua kab npaub hlwv dej, coj khaub ncaws dawb loj loj tuaj yuav tus tshuaj ntawm lub npaum li xav no pais noj zoo tiag tiag li na. Tus phooj tus ywg los tias cov niam tsev uas tab tom mob txog ntawm tsev me nyuam, tsev me nyuam hlwv dej, coj khaub ncaws dawb loj loj los tias ua qog pes mab lees na yom, xam maj tuaj yuav coj mus siv. Kuv ntseeg tau hais tias peb lub qhov ncauj hais xwb tsis cuag li peb lub qhov muag pom na yom.